Lagée lôn tinggai inoe di Amerika. Jadi, han ék kulawan Amerika. Nyan bagi lôn untuk kupeuna ureuëng Islam nyan peureulée kifayah. Asai na meuseujid-meuseujid meudah hana dosa ureuëng laén. Tetapi bagi negara nyang ka teudong huköm Allah hinan, di jih payah ipeudong huköm Allah. Nyang keujeuet hinan di Aceh nyan, meunyoe meunurot lôn sampoe kiamat sabe-sabe prang. Meunyoe hana teudong huköm Quran hadis ijma ulama al-qiyas, nyang di ateueh hana tundok kepada Indonesia. 14.000 dan tentera untuk Aceh. Jinoe itamong lom batalion. Berarti Indonesia sendiri mengkhianati MoU Helsinki. Dengan otomatis kamoe hana lé, hana payah lé diapruno apa kan, MoU sendiri, MoU nyan. Hana payah peugah lé bak kamoe. Nyan secara mutlak dalam konteks dialog nyan untuk masa ukeue atawa 20 thon keudeh ukeue untuk dialog atawa 10 thon atawa singoh. Indonesia mutlak talo di dalam nyan dikarenakan ipeugét batalion. Dikarenakan di jih dikhianati MoU nyan. Han jeuet isangkot lé keunan, dikarenakan jih jinoe mantong ka salah. Toh jinoe ka mantong ka salah, dalam MoU nyan ijih dibi bendera, tetapi untuk Aceh hana dibi bendera sampai inoe hat. Oleh nyan 70, 30 sampai inoe hat hana dibi. Oleh nyan dipeugét lom untuk Aceh, untuk Aceh kan seluruh. Oleh nyan dipeugét undang-undang Indonesia lom ni, nyang 40 kilo dengan hana, 40 kilo dari pesisir, dari Mineh nyan hana roh. Aban, ka ipeugét lom keudroe. Nyan otomatis nyan dipeubateue keudroe MoU Helsinki nyan oleh Indonesia keudroe. Jaweueb Abi, nyan, meunyoe digiréng, dalam konteks bunoe Abi lagée meu'ah Abi. Kadang-kadang Abi. Meunyoe digiréng lé Indonesia, dibantah lom haba nyan, Aceh berdamai dalam konteks RI bai peugah. Meuseulah, Aceh nyoe didamé dimiyueb dalam pemerintahan RI. Jadi peue mantong nyang dilakukan di Indonesia nyoe sah. Nyoe mesti dilawan secara lagée meunoe kiban Abi nyoe. Ya, makajih sabab kan watée dimumat jaroe awaknyan watée nyan, nyoe kan hana donya watée nyan. Ditamong dalam rumoh tapeugah aju, ya kan? Berarti nyan, pokok lagée droeneuh peugah bunoe, meubak awak droeneuh hana ipeugah watée imumat jaroe. Okey. Jadi kan, Dalam, takheun laju dalam konteks Indonesia. Peue-peue nyang ipeugét di awaknyan sah. Meunyoe peue-peue nyang ipeugét deungon sah, keupeue cit ka meujanji. Sabab na peulaturan bak ka meujanji nyan. Bak ka tuléh nyan, nyoe pat tulésan ka. Jadi di internasional nyan, na hakim hinan, na ureuëng nyang timbang, nyoe pat nyang ituléh. Keupeue dikhianati nyoe ada ituléh meunyoe ipeugah jeuet ipeugét dumpu. Han jeuet, cuma nam boh syarat sagai nyang jeuet dipeugét lé Indonesia untuk Aceh. Laén mandum wewenang Aceh. Tapi atanya hana ibi meusaboh, mandum direkam oleh Indonesia. Jadi keupeue cit perjanjian nyan, nyan meunyoe taneuk dialog nyan, maka jih deungon kamoe nyoe, kamoe hana peureulée lé MoU Helsinki nyan. Kurban bangsa kamoe, oleh nyan ka hék, ka peudeuk, ka peugah batalion, ka geureutak bangsa kamoe lom. Apa? Dan pih Aceh nyan sigohlom na Indonesia ka na Aceh, kamoe hana peureulée awak ka teubiet daripada Aceh. Nyang keu nyan poin ka nyoe keumeunangan. Nyan jeulaih Abi. Nyang keujeuet kadang-kadang di ureuëng inoe di luwa inoe, peue tameurunoe MoU nyan, MoU nyan meurunoe aju salah kadar teuh-teuh pelaturan ini tu pelan-pelan. Untuk ukeue nyang keujeuet MoU nyan tamé bak lawyer. Bak lawyer internasional, MoU nyoe lagée nyoe dipeulaku. Uroe nyoe ka 20 thon nyoe ata nyoe, pakriban. Hana masalah keu jih, teutap Indonesia singoh nyan akan dimé keunoe. Lagée dipeugét propinsi nyan ija bak Antasari, dipeugét propinsi untuk Aceh bak 1 Januari 1950. Nyan dibi lom keistimewaan Aceh, istimewa apa kan, syariat Islam. Nyang diwewenang keudroe. Padahai Indonesia hana ibi. Nyan ban. Nyan watée hana tho plueng lé singoh teutap imé ata nyan jih. Teuma geutanyoe han bét tatueng lé ata nyan. Hana tatueng lé ata nyoe. Hana tatueng, hana tapeugah. Nyan dalam konteks ureuëng nyan uroe nyoe. Uroe nyoe tatanyong bak bangsa Aceh. Peue ka tueng kah ata nyan nyang ka lheueh peugét baroe kon na? Peutamong PBB tanyong bak bangsa Aceh keudeh meuitong. Meunyoe bak kamoe ureuëng peujuang Aceh Merdeka, kamoe cit hana meutueng. Cit payah teubiet Indonesia, teubiet meuteulak aju. Nyang keunan payah ipike di PBB, payah ipike lé internasional, pakriban tapeuseuleusoe nyan. Nyang keujeuet meunurot internasional, nyang jeuet tapeuseuleusoe nyan, awaknyan dang teungoh, han jeuet ikheun keu Indonesia, han jeuet ikheun keu Aceh, ini tu pelan-pelan dan segala macam, han jeuet. Referendum bak awaknyan tu. Nyan model baru jinoe lah. Referendum bak awaknyan itanyong bak bangsa langsung keudeh aju. Ngai tanyong bak lôn, nyang keudeh han seuleusoe. Nyang bah payah deungoe, payah deungoe. Peue nyoe tanyoe itueng di bansa Aceh nyang ka lheueh ka peulaku tanyoe, cit tatanyong bak bansa Aceh. Nyang keunan reun tu. Bagi ureueng peujuang hana jak peugah, hana peugah referendum nyan, meuteulak lagèe wali peugah laju. Negara sambungan teubiet dari bumoe lôn. Nyoe bukti negara. Nyan peugah. Isu nyan jeuet meukat berarti. Hai berarti nyan terkait ngon perjanjian droe keudroe si Indonesia ngon Aceh. Ya, nyan, ha, pendapat Abi nyang ka ikab siku nyan. Nyang ka cocok that nyan, nyan itamong nyan, logika itamong. Ka nak kapat tamat. Hai geutanyoe tarampah bumoe gob, kon peureuseh geutanyoe buhuk puta-puta nyang na kon raba ju. Beutôi, Abi. Nyan watèe trok ka bak sagoe nyan ka diteugon di internasional, di Indonesia ka lagèe ureueng buhuk puta-puta nyang na ka ipeugah laju MoU, perjanjian lantai, ekonomi, trok bak pembangunan jih. Nyan bak beutôi, Abi. Peugah jih nyan, oh meunoe meunyoe Aceh nyan kamoe ka rugoe meubangun ini itu pelan-pelan. Soe yue bangun dari jameun kan ka kumprang awak kah hana kuyue. Kubangun keudroe keuh. Ka teubiet ju awak kah keudeh, hana peureulèe pembangunan kah. Kubangun keudroe keuh watèe ka merdeka. Nyang keu lhèe nyan mantong. Bang Jal, meukalam-kalam, neukheun saleuem keu Abi bacut. Hai rakan-rakan inoe. Bang Zen. Bang Zen, Zen. Berarti tanyoe Abi, berarti na keuseumpatan Abi, rayeuk that nyoe keuseumpatan nyoe ukeue nyoe Abi. Lôn galak that nyan, ai, peunerangan droeneuh nyoe. Ka jeulaih nyan Abi. Nampak bak ramuman. Nyan meunyoe neucok dasar negara sambungan. Nyoe Bi, nyoe Bi. Meunyoe neucok 76 mantong kon neucok negara sambungan, nyan dalam dialog talu droeneuh. Assalamualaikum, Abi. Waalaikumsalam. Ji tacok tanyoe dari nenek indatu tanyoe dari awai tacok nah. Tapi meunyoe tacok cara mai 76 nyan tikhan sagai, hana meuwoe sejarah tu dasar awai. Dari uram dia tacok baru ke ujung. Bèk tacok teungoh-teungoh ilèe, nah. Nyang meunan ya. Nyo, nyo. Meunyoe neucok teungoh nyan dalam dialog droeneuh talu meunyoe dalam dialog. Hana dasar. Jadi meunyoe neucok sambungan, nyan jeulaih keududukan, sabab na bukti Aceh nyan gohlom na Indonesia ka na hubungan dengan Turki, ka na hubungan dengan Inggris, ka na hubungan dengan Amerika. Jadi meunyoe neucok thon 76, droeneuh hana hubungan sapeue ngon nanggroe-nanggroe sebelum jih. Jinoe lah ramé-ramé ureueng peugah kan, cok 76 sagai, peubuet lé wali. Tapi nyang utamakan likot ilèe tacok. Wali nyan dari likot si geucok ilèe awai. Maka jih bak wali meunoe gobnyan nyata 76. Oleh nyan gobnyan nyan berbentuk negara sambungan, geusambung. Ya, geusambung. Ban geusambung sambungan. Jadi meunyoe jinoe tagrak tanyoe, tagrak tanyoe nyoe 2025 baru digrak nyoe. Tacok tu 2025. Ka hana pat uram. Ka hana pat uram. Nyan tanyoe sambungan mandum karena kan dasar perkara jih pat. Aman. Jadi dalam konteks hukum nyan, dalam konteks hukum mandum-mandum beuna dasar perkara. Dasar jih. Miseue jih geutanyoe meunoe, bermasalah geutanyoe na pancuri manok, na segala macam di gampông lah. Watèe trok bak hakim, peue dikheun lé hakim? Peue ka manok? Dam deh ka itanyong aju kan jeuet, hana itanyong lé bak pancuri manok, jikheun aju ban trok bak hakim, ka iteumé idrop di ureueng gampông, ka itampa-tampa aju nyan, imé keudeh bak peulisi. Hana itanyong lé aju, ipasoe aju dalam penjara bulat-bulat meunan. Tetapi kon meunan, meunyoe trok bak hakim itanyong jih. Padub droe keuh, peue jeuet kacue manok nyan, pakriban cara iteumé, ka itanyong bak saksi cit, pakriban cara kateumé jih cue manok. Ha, itanyong mandum ilée dasar nyan dilikot, nak jeuet dipéh palée keupada ukeue. Dalam perkara Aceh nyan, Aceh ka dalam konteks Indonesia, peue jeuet ureuëng Aceh hana pre-pre geulawan. Nyan di ureuëng Aceh harôh sanggob geujaweueb dilée dasar peunduduek perkara. Dasar peunduduek sampai dasar pokok pembicaraan jih meunoe ilée. Dan dengan bukti-bukti. Oke. Sabab awai na Aceh maji dudoe Indonesia lagée nyan. Nyang bak awai masih Aceh daripada Indonesia. Indonesia kan dari Belanda laôt ya jak no ya cok harta tanyoe, jih kuasa. Jinoe siat lah aku. Ha, kan? Assalamualaikum. Nyan dah tentu tanya, waalaikumsalam. Baru di uram ilée ban maju ya. Ka mupat uram, ka mupat ujong maju. Bék cok nyang 76 mantong. Meunyoe neucok 76, Sabab 73 pih, 73. Penyerahan kekuasaan Aceh nyoe bak ijak jok keu Indonesia di Belanda. Sabab tatamong dalam PBB nyan meumaji trok bak ukeue, trok bak dasar keu tanyong lhok that teumanyong. Nyan lah, beu tapeuglah meumaji. Meunyoe tacok nyang siteungoh mantong, hai tapeuglah hi meungkau likot, kiban cara na nanggroe kah meumaji. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam. Lôn neuk tanyong bacut bak Abi Peureulak, jeuet na? Jeuet, insya Allah. Tajaweueb meunyoe jeuet tajaweueb. Nyan hanjeuet ka keuh. Tapeugah hanjeuet. Hai nyoe, hai lôn memang kon ureuëng carông that kan. Cuman bacut lôn neuk tanyong bak Abi kan teuntang peukara beundera, ka meunan. Jadi meuseu beundera geutanyoe Aceh nyang ka ithée lé donya kan beundera nyang na meugamba peudeueng nyan, Abi kan. Cuman di geutanyoe nyan kan beundera kerajaan kan. Kon. Nyan kon, beundera ithée lé donya siat jinoe beundera bintang buleuen. Ya. Bukan akui nyang na prang di Aceh maju nyang beudôh di Santero. Ya, berarti nyang keureubeuen ureuëng ngon pajai. Ya, berarti bendera bintang buleuen nyang bendera geupeugét perjuangan lé wali, ka meunan. Cuman jinoe untuk tapeugét persatuan rakyat Aceh, untuk ngak meusaboh até mandum-mandum rakyat, jadi jinoe nyang diharapkan lé rakyat geutanyoe di Aceh, beu-ék bendera nyan ilée, ka meunan. Jadi sementara jinoe meunyoe takalon di lapangan, meunyoe hana ék bendera, rakyat han meusaboh. Ha, cuman cara nyoe hai meunyoe cocok kan. Cara meunyoe bak Indonesia watée perjanjian, baru jeuet peuék bendera geutanyoe di Aceh nyang ka lheueh tapeugét tiang dua boh nyan, diyue ubah bendera bacut, ka meunan. Ha, teuma tanyoe bék taubah, meunyoe sepakat mandum-mandum geutanyoe, bubena ureuëng peujuangan, meunyoe sepakat, kan. Jadi bék taubah bendera, tatamah lé geutanyoe. Ya, meunan. Tatamah peue keu taboh peudeueng keunan bak bendera bintang buleuen, ataupun tatamah kalimah Allah ngon Muhammad. Jadi nyan kan ka hana menyerupai lé lagée awai, cuman tatamah ata nyan. Nah, nyan insya Allah meunyoe ka lheueh tatamah ata nyan, lôn rasa ka jeuet tapeuék bendera nyan su geutanyoe bak rakyat ka meusaboh mandum. Ya, adak lam parlemen tapeugah haba nyoe rakyat ideungoe hana payah ditreun u lapangan lé. Ya, meunan. Karena untuk pemersatu masyarakat jinoe siat, tok meunyoe ék bendera nyan di geutanyoe, nyan rakyat ka meusaboh mandum lom. Nah, saya nyan lôn rasa sang lagée nyan Abi, ya. Meunyoe memang geutanyoe sepakat mandum, ubah bék taubah bendera, karena meunyoe taubah ka kon lé lagée perjuangan ka meunan. Ha, cuman tatamah mantong geutanyoe, peue keu tatamah peudeueng bak bendera bintang buleuen, peue keu tatamah Allah Muhammad. Ya. Hanya meunyoe memang geutanyoe sama-sama taseumike ngak meusaboh até rakyat lom kan. Ya, nyan lagée nyan sagai Abi bak lôn kan, meunyoe memang nyan hai tatuka-tuka pendapat ka meunan. Ha, mungkin hai nyan pikiran geutanyoe ureuëng nyang hana panyang sikula ka meunan Abi. Ha, Jadi insya Allah meunyoe memang tasama-sama taseumiké lagèe nyan, lôn rasa kesatuan dan persatuan ureueng tanyoe Aceh akan meusaboh lom. Ya, karena nyan sagai gunci takalon di lapangan jinoe. Bendera ka 20 thon perdamaian hana ék. Ya, meunan. Ha, lôn rasa lagèe nyan Abi bacut ide kan. Meunyoe memang nyan sama-sama taseumiké ke depan jih enteuk. Mungkin hanya Assalamualaikum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Kalau jawab dah kan saja tentang bendera lam. Peugah bendera na ék. Beleh, beleh, beleh. Na bendera ék. 5 thon sigoe. Ayah, ayah neututup mik lé, ayah. Ayah neututup mik lé, ayah. Beleh jaweueb droeneuh sidroe-droe, ayah neujok sidroe-droe, sidroe-droe, sidroe-droe neujok. Oke. Neujaga apa? Oke. Amat marah berapa? Oke. Jam caplok-caplok. Oke, tanyoe geutanyong lé Teungku Asnawi. Menurut gobnyan, nyan gobnyan peureulèe alam peudeueng. Oke. Nyan inan geukira laju untuk negara meusaboh mempersatu rakyat Aceh. Oke, nyan menurut gobnyan. Menurut pantauan lôn, han meusaboh cit. Peue jih hana meusaboh, nyang dipuplueng-puplueng di awak nyoe inoe dari Teumieng, soe le puplueng bendera nyang geupeugöt di wali deungon nyang dipuplueng-puplueng di awak nyoe alam peudeueng. Soe le ureueng. Rata-rata aneuk nyoe rata-rata watèe kampanye bendera bintang buleuen nyan nyang ipiek mandum-dum. Alam peudeueng ubit that. Secara pribadi, neutanyong bak lôn, droeneuh Abi setuju alam peudeueng nyan untuk tapiek inoe dalam konteks Indonesia untuk pembersatu? Hana. Alam peudeueng nyan meureutoh thon idong ateueh nan negara droe hana payah seumah Jawa. Hana payah jak peugöt pemersatu, jak lét nyang Jawa. Masa Iskandar Muda tuka ata nyan. Nyoe harôh muphom. Tujoh peunduduek nanggroe Aceh nyang geuseubut nyan peuék bendera, bèk tateurimong bendera, bèk tatamong, bèk teurimong peurintah daripada negara laén. Bèk tateurimong peurintah bak gob. Amar ma'ruf nahi mungkar. Nyan masa Iskandar Muda tujoh peunduduek nanggroe Aceh. Uroe nyoe tacok alam peudeueng tanyoe untuk meupeusatu, tanyoe nak leupah tameungeumih bak Jawa keudeh. Dub na malèe indatu nyang ka maté, pat nyang ka nyang hana lé. Nyan bendera alam peudeueng nyan bendera nyang ka teudong sah secara kenegaraan. Kon cilét-cilét bendera nyan. Beudôh geutanyoe deungon alasan bendera bintang buleuen hana ibi, tapeuék alam peudeueng. Ban tapeuék alam peudeueng meutamah meuramah teulom. Masa Iskandar Muda, masa prang ngon Belanda, gohlom na bendera nyang geuboh hitam, nyang geugaréh hitam nyan di wali. Ha, meunoe Abi kan. Bèk lé, bèk lé, bèk lé neuko. Bèk lé neuko. Jadi nyang keu nyoe meunyoe bak lôn bendera nyan hanya teutap bendera negara nyang ka lheueh na awai, tapeugöt teuh bersatu dan segala macam. Meunyoe dalam konteks Indonesia, lôn hana meusatu-satu meunyoe dalam konteks Indonesia. Tetapi lôn meunyoe dalam, sabab lôn ureueng Aceh Merdeka. Meunyoe dalam konteks meusatu tanyoe untuk Aceh Merdeka. Teuma meunyoe neupeugöt alam peudeueng nyan untuk bersatu, droeneuh ka neukhianat indatu droeneuh. Ka neukhianat tujoh peunduduek nanggroe Aceh nyan. Ka neupeuék bendera merah putih di ateueh nyan, neupeuduek bendera alam peudeueng di miyueb nyan. Saboh dalam konteks nyan. Óh lheueh nyan wali, peue jeuet geugantoe ata nyan, dikarenakan alam peudeueng nyan bak cap sikureueng, dalam cap sikureueng nan raja. Di internasional nyan ditanyong, droeneuh ka neupeugöt peukara Aceh, soe droeneuh? Ka payah geuboh nan dalam cap sikureueng nyan, payah geupeuduek nan wali dalam nyan, di dalam cap sikureueng. Ka payah geuboh nan Teungku Hasan di droe, ka cap 10. Nyan neuék droeneuh ureueng laén cap 11. Geuék ureueng laén lom ka cap 12. Peue jeuet dalam konteks cap sikureueng nan ureueng geuboh. Selidiki beugöt-göt di dalam konteks nyan. Maka jih geugantoe garéh laju mantong, geugantoe cap, nak jeuet ubena bansa Aceh ateueh peunduduek nanggroe Aceh na hak untuk peujuang nanggroe Aceh. Kon meulalui raja mantong. Raja ka trép kosong. Óh lheueh didong nyan ka rhot raja, ka dalam konteks Indonesia, raja nyan hana ibeudôh meusidroe pih. Hana isambong di raja meusidroe-meusidroe pih. Geubeudôh wali geugeuntoe nyan nak jeuet geusambong balek. Maka jih geucok nanggroe Seunambong. Rot Teungku Chik di Tiro lom. Nak jeuet geupeugah di internasional, nak jeuet geupakèk cap. Meunyoe seungkira jih, watèe keukosongan ata nyan icok aju bendera nyan idong lagèe wali aju di keuturonan raja. Hana payah gantoe, hana payah sapeue. Geubantu mantong di wali di likot. Sabab watèe dipeutanggung jaweueb di dalam nyan, na awaknyan di dalam cap teuseubut. Wali hana cap, hana di dalam cap teuseubut. Meunyoe teumé tapreh bak raja nyan nyang ka lheueh takalon ka ipék-ipék di Banda Aceh, ipék bendera Indonesia ilèe. Nyan ipék alam peudeueng. Sedangkan dalam tujoh peunduduek nanggroe Aceh daripada Iskandar Muda, hareuem teurimong peurintah nibak bansa laén. Teuma di ureueng nyang mat alam peudeueng nyan, na iteupeue ata nyan jinoe. Peue pura-pura hana teupeue. Peue beutôi-beutôi hana iteupeue. Atawa peue ineuk khianat indatu droe, bèk tapeugah ya khianat. Ikhianat indatu raja nyang ka lheueh peugöt ata nyan. Meunyoe jih keuturonan raja. Nyan oh nan jawaban lôn sagai Teungku. Silakan. Kan nyang maksud lôn Abi kan, kon tapeuék bendera alam peudeueng nyan. Maksud lôn untuk tapeugöt nyak meusaboh até rakyat lom. Jadi bak bendera bintang buleuen geutanyoe tatamah, karena nyang dianjurkan lé Indonesia lam MoU baru jeuet peuék bendera Aceh, harus meuubah bendera. Ya, cuman di geutanyoe bèk taubah bendera geutanyoe nyan. Tatamah peue keuh, tatamah kalimah Allah Muhammad ataupun tatamah peudeueng bak bendera bintang buleuen nyan. Ha, jadi kan hana menyerupai, nyoe untuk tacok pemersatu masyarakat ilèe. Ya, watèe ka meusaboh até lom masyarakat karena bendera ka iék, jadi hinan lah tanyoe baru jeuet tacok saboh kesepakatan nanti karena rakyat ka meusaboh. Nah, karena meunyoe jinoe rakyat geutanyoe di Aceh nyoe bicah. Ha, jadi bicah. Ha, ibarat pih jampoh ka putôh taloe ka iplueng sineuk saho Abi. Ya, meunan. Tapi meunyoe seandai jih lagèe phôn perdamaian Aceh meusaboh mandum-mandum, lheueh keu geutanyoe mandum. Sapeue kheun, sapeue pakat, sang seuneusab meuadoa kheun awai, kan meunan? Ha, jadi meunyoe jinoe rakyat geutanyoe Abi, ka bicah untuk tapeusaboh nyan rot nan sang lôn rasa saboh jalan. Ha, hai nyan ureueng droeneuh nyang tuha-tuha jeuet neuseumiké teuntang nyan, kan meunan? Ha, meunyoe kamoe nyoe nyang ubit-ubit nyoe kan teuma ikot mantong. Ya, meunan. Tapi mudah-mudahan geutanyoe sama-sama taseumiké keu depan Aceh nyoe kon beujroh. Nyang beulagèe nyang geutanyoe hajat. Ya, meunan. Nyang meunan, Abi. Meunoe, meunyoe tatanyong meunoe, oh, meunyoe lagèe nyan pendapat droeneuh ya, sah-sah mantong. Tetapi lôn dalam konteks damai nyan, dalam konteks damai nyan, bukan damai nyan, nyan konteks pengkhianatan. Teuma meunyoe apabila bendera lagèe droeneuh peugah bunoe, neupeugöt laju bendera nyoe, ha, sabab ka neuikot dalam konteks kheun Indonesia, hanjeuet saban bendera deungon bendera separatis. Oke, nyan ka kuteupeue lôn undang-undang nyan nyang ipeugöt 2006. Nyang keuh, lôn teupeue undang-undang nyan hanjeuet menyerupai. Ipeugöt laju lagèe nyan. Nyan ilôn pakriban lôn kampanye. Ka ipeuék bendera di Aceh kon meutamah meusatu nyan. Nyan bendera pengkhianatan MoU Helsinki. Bendera awak khianat wali. Peue teubiet bak su balau, nyan ka ipeuék beuh, nyan bendera awak khianat wali. Di wali geupeugöt Aceh nyan dong keudroe, kon dalam konteks Indonesia. Kon meutamah göt bak lam ulèe lôn, meutamah runyam. Nyoe lakèe meu'ah. Nyang keu lagèe nyan sagai Teungku, nyan peundapat lôn. Meunyoe itanyong bak lôn, ka neugantoe bendera, ka neuboh nyoe, ka neuboh jih, peue lom neuboh Allah Muhammad. Dicok bendera di internasional singoh, dicok ata nyan dipasoe teuk bak bola. Dipék bak bola untuk internasional. Ibeudôh sipak-sipak. Ya. Ka salah geutanyoe lom, keupeue tajak boh nyan. Pakon han taboh bendera nyan, pakon han taboh nyang laén-laén sagai. Laén-laén mantong. Bèk taboh Allah Muhammad bak bendera nyan. Ya, tatamah peudeueng mantong meuhan. Oh, tatamah peudeueng mantong nyan. Nyan iteubiet su, balong peue iteubiet su lôn singoh. Nyan hai kai tamah bak bendera untuk meusatu. Nyan bendera pengkhianat. Oke. Peujeuet, MoU Helsinki nyan adalah jelas-jelas pengkhianatan. Dikhianat keukuasaan di Tiro. Jadi ban neusambong deungon MOU nyan, neupeugét bendera lagée kheun Jawa nyan. Pat putai teubiet su bak lôn, bendera pengkhianat teubiet su. Kon meusaboh lôn, meutamah jiôh kulom. Malah han kutem peugah haba lé. Ya. Jadi, kiban cit cara Abi jinoe tapeugét supaya di Aceh nyoe ngak meusaboh lom masyarakat geutanyoe beulagée awai. Jadi ureuëng-ureuëng droeneuh nyang tuha-tuha, peu kheueh nyang di dalam nanggroe ataupun nyang di luwa nanggroe, jinoe saboh jalan teuk geutanyoe untuk taneuk beuna sapeue pakat nyan harus beumeusaboh até mandum, beusapeue kheun lagée awai Abi. Nyang kiban solusi. Beuna solusi bak geutanyoe. Oh, dan laju atret daripada ata nyan. Nyan ka ipeugét di Jawa, di neumita péng di dalam nyan. Meunyoe dalam konteks lôn, lôn ureuëng Aceh Merdeka. Lôn ureuëng Aceh Merdeka posisi jih. Lheueh nyan di droeneuh payah, oh, droeneuh pih ureuëng Aceh Merdeka. Atret dalam konteks Indonesia. Hanyalah memperpanjang tangan Indonesia. Hana payah pike lé keu bendera nyan, keu saboh nyan, hana payah pike lé. Tanyoe dalam Aceh Merdeka nyan untuk tause penjajah daripada Aceh. Beuteubiet daripada Aceh, baik dengan internasional, baik daripada Aceh, peue tapeugét meusaboh droe dengan ureuëng peujuang nyang mantong dong bak garéh keukuasaan di Tiro. Meunyoe hinan neudong laju mantong, nyoe pajan tagrak dan segala macam, pakiban tapeulaku hinoe dalam bék le that keureubeuen. Oh, diplomasi meunoe, oh, lheueh nyan bék keureubeuen ureuëng meunoe, bék lé tamuprang. Jadi hana cerita lé dalam konteks jak lakée bendera bak Indonesia. Hana lé dalam konteks jak lakée ekonomi bak Indonesia. Neujak aju lagée biasa. Teuma meunyoe neupeugah beusatu mandum, nyoe tanyoe peureulée merdeka, tetapi Aceh nyan, pakiban cara meusaboh. Meunyoe meusaboh Teungku, meunyoe meusaboh Aceh nyan paling simple. Dari geuchik sampoe gubernur cok cap jok keudeh u Jawa, kamoe lakée merdeka aju na. Meuteulak merdeka, hana di diplomasi hana. Udeb. Peujeuet hana tatueng lé, dibeudôh teuk teuntra Indonesia, nyan meusaboh donya lagée nyan. Ibeudôh teuk Jawa, ipeugét, iduek droe keu gubernur, iduek droe keu camat, iduek droe keu geuchik, trok bak geuchik iduek droe. Abat, itanyoe bék meutakirya pih bak Indonesia, taboikot mandum-mandum. Cuma nyang na tangui tanyoe cuma mantong tangui péng awaknyan tukaran untuk mubloe-mubloe sagai. Tukaran péng Indonesia. Laén nyan sistem pemerintahan, nikah hana lé tameunikah bak KUA jih. Aman, tapeugét laju lagée huköm adat jameun bak droe tanyoe, na hinan na yah tumpang peunikah, na mukim hinan tapeusaksi secara syariah laju langsung. Hana lé secara kanto-kanto. Hana tatueng lé, peue ta neuk peugét. Nyan merdeka nanggroe. Hana payah sibuk-sibuk PBB, hana payah sibuk. Meuteulak awak droeneuh ka neupulang ata nyan, lheueh nyan na ketua dalam nyan neukirém surat keu PBB, lheueh nyan disambong lé awak PBB ini tu pelan di awak nyang na di luwa, ureuëng nyang na di luwa, beupék-pék bak PBB ka beudôh kajak keudeh u dalam, u dalam keudeh di Aceh hana lé pemerintahan, ureuëng Aceh hana item lé muprang. Pemerintah hana lé, rumoh sikula teudong keudroe hinan hana ijak lé aneuk miet bak sikula, ijak beuet keudroe. Rumoh-rumoh sakét hinan, ureuëng awak-awak rumoh sakét hana meujak lé, ka keuh lagée haba Bank Karya ju nyan. Nyan untuk tapeutheun mantong. Neupeutheun meusithon mantong lagée nyan. Hana payah nyan merdeka Aceh nyan. Han ék, han ék Abi, karena kan para-para ulama Abi kan uroe nyoe mantong digaji lé pemerintah 6 juta per buleuen ataupun 10 juta per buleuen, nyan ulama. Lakée meu'ah, hana mandum ulama. Tetapi berkaitan dengan pandangan geutanyoe nyang lagée meunan, nyoe memang deuh teuh, karena boikot nyan kon pelanggaran bagi awaknyan, karena nyan kan hukum demokrasi, hukum bebas, ya kan? Tetapi uroe nyoe kih jih rot segi agama Abi nyoe inoe, karena diakui oleh ulama-ulama geutanyoe bahwa jih nyan sah, pemerintah nyang sah, yang mungkin han jeuet talawan di geutanyoe. Padahai di geutanyoe kan terzalimi dalam hai nyoe, dalam perkara undang-undang awaknyan. Geutanyoe kan dipeuzalim geutanyoe, dipaksa geutanyoe supaya beujeuet keu budak awaknyan. Hai teuh budak, arti jih harus tapakai identiti geutanyoe tabeuh, tapakai ata gob uroe nyoe. Jadi pengakuan jati diri geutanyoe sebagai bangsa Indonesia, ka kheun lé bangsa Aceh. Ya kan, nyoe kan keunan. Jadi efek jih meulawan rot lôn peugah bunoe. Ya, sabab uroe nyoe watée tangieng, bajée sagai laén. Nyang nyoe meuseurban, nyang jéh meudasi. Nyoe sagai beda jih. Jadi, jéh nyang lawan geutanyoe Abi, meunyoe apabila pandangan droeneuh lagée meunan, nyoe bak lôn setuju that. Meunyoe teucok, meunyoe teucok jih kan. Karena jih bèk na taakui lé MoU, meunyoe mantong taakui MoU, maka di sinoe keunoe hana akan meusaboh lé. Ya, tapi aci anggap ini MoU nyang dipeugét lé gerombolan Malik nyoe penyerahan ataupun peue kheun dikhianat wali, dikhianat perjuangan, dikhianat bangsa, dikhianat agama, nyoe keunoe tapuwoe. Nyoe baru teudong geutanyoe. Hanya maklum meunan kan aneuk miet. Ha, lagèe nyan sang Abi. Meunoe cit, nyan penjelasan tentang ata nyan. Nyoe na mungkin na ureueng-ureueng miyueb nyoe, nyoe ramé ureueng-ureueng malem dan pih na awak-awak nyang meuagama agama. Oh, sah taikot awaknyan. Dikarenakan sah taikot awaknyan, di awaknyan dicok dalam konteks sejarah nyan 45. Ci meunyoe ban dibuka sejarah ada konteks peunduduek nanggroe Aceh. Dak beudeh kon diseumike mantong meunoe. Ci hai Teungku diduek kepada sigohlom dipéh balak, sigohlom geuseubut bahwa sah taikot Indonesia. Dan meudeh meunoe lé. Bèk geutanyong bak ahli nyang laén, geutanyong bak ureueng nyang peudong Aceh Merdeka. Tanyong bak ureueng-ureueng nyang seujarah Aceh Merdeka, peue jeuet Teungku Hasan, pertanyaan jih, peue jeuet Teungku Hasan di Tiro beuhe geujak lawan Indonesia? Óh lheueh nyan geukheun kafé lom keu awaknyan. Pat geujeuet, peue salah pengertian Teungku Hasan di Tiro, ci sigoe neupeutrang deungon jeulaih. Nyang keujeuet meunyoe dalam tiep-tiep perkara dalam Islam nyan, nyan na geupeugah geuyue cerita dilée di likot, cerita di likot ilée, cerita jih na jeuet tapéh palée keudeh ukeue. Peue peukara jih? Jadi, ureueng bak geutanyong nyan ureueng 45. Pane na Teungku Hasan di Tiro geucok, geujak peunyata Aceh Merdeka thon 76. Nyan geujak peugét negara ateueh negara, pane na sah lom. Nyan óh nan geucok sagai. Padahai meunyoe geujak keudeh u Banda Aceh, BO keunan geujak u Banda Aceh, nyan lahé nyan 1205, ateueh nan Aceh Darussalam. Sumber hukum Quran, hadis, ijma ulama, al-qiyas. Nyan sampai trok dipeunyata lé Belanda. Dalam pernyataan Belanda, hukum Aceh, hukum Belanda. Bendera Aceh payah peutreun, peuék bendera Belanda. Óh lheueh nyan putus hubungan diplomatik dengan negara-negara di bawah perlindungan kekuasaan negara Aceh. Kekuasaan Belanda, apa, di bawah perlindungan Kesultanan Aceh. Nyang keu ata nyan na, tapi peuna itu nyoe kana sumber hukum Quran, hadis, ijma ulama, al-qiyas. Jadi uroe nyoe ata nyan disambung lom oleh Indonesia, nyan di Aceh nyan harus tunduk kepada Undang-Undang 1945. Saban lagée pernyataan Belanda harus tunduk kepada hukum Belanda dan hukum Indonesia, kon hukum Quran, hadis, ijma ulama, al-qiyas. Sementara hukum Aceh ka gadôh. Nyan baru tapeutamong. Baru jeuet geucok, itamong dalam Al-Quran, itamong dalam hadis, baru udeb eunteuk. Soe mantong nyang tunduk kepada hukum kon hukum nyang geupeutreun oleh Allah. Nyan ka itamong keunan, baru itamong keunan. Oh, nyoe peunduduek peukara jih. Óh lheueh nyan itamong kepada tasyud. Tasyud nyan pakriban ureueng-ureueng nyang memalingkan hukum Quran, hukum Allah kepada kon hukum Allah, mengaku droe di Islam. Peranglah kaum-kaum tasyud tersebut. Tasyud nyan peue? Ureueng-ureueng nyang memalingkan hukum Allah kepada kon hukum Allah. Ipeugah droe Islam nyan takheun kafé beungéh di, tetapi jih ipeutheun hukum Allah nyan ipeugeusé. Sedangkan Aceh nyan sumber hukum Quran, hadis, ijma ulama, al-qiyas. Pakriban tapeugah sah ikot? Kiban tapeugah sah? Sedangkan tanyoe ka teudong nanggroe teuh, reutôh thon ka teudong nanggroe teuh. Teuma dikarenakan sejarah geutanyoe diputa kati, óh lheueh nyan tokoh-tokoh nyan sejarah dasar nyan hana pelajari. Geucok aju thon 76. 76 ban lahé, contoh lagée lôn. Lôn lahé kuka dalam Indonesia. Pancasila aju lam ulée ku. Kuduek laju hinan. Meuthon-thon, thon-thon tanpa kupelajari sejarah kedudukan asalnya Aceh nyan. Kupéh aju palée, kupéh palée, tingkat thon 76 sah tanyoe taikot dalam Indonesia. Kon hana salah teuh. Peue jih hana salah? Dikarenakan hana lôn kaji dasar. Tapi meunyoe lôn kaji dasar, ka keunong lôn tasyud, ka kuat teurimong hukum kon buatan baru nyoe. Sedangkan hukum droe negara na awai. Nyan ka keunong lagée lôn tinggai hinoe di Amerika. Jadi han ék kulawan Amerika. Nyan bagi lôn untuk kupeuna ureueng Islam nyan peureulée keu saya. Asai na meuseujid-meuseujid meudah hana dosa ureueng laén. Tetapi bagi negara nyang ka teudong huköm Allah hinan, di jih payah ipeudong huköm Allah. Nyang keujeuet hinan di Aceh nyan meunyoe meunurot lôn sampoe kiamat sabe prang. Meunyoe hana teudong huköm Quran hadis ijma ulama al-qiyas nyang di ateueh hana tundok kepada Indonesia. Pakriban barô udeb hinan di Aceh. Sumber huköm Quran hadis ijma ulama al-qiyas nyan sumber huköm nyan di ateueh dipeudong. Bék enteuk watée dipeugah syariat bertentangan dengan 45. 45 hana sie. Sumber huköm harôh peurayeuk huköm Allah di ateueh. Meunyoe bertentangan dengan huköm Allah, ya bertentangan. Tetapi watée neupeugah syariat hinan di Aceh bertentangan dengan hak asasi manusia, Undang-Undang Indonesia 45. Nyang hinan han teudong. Peujeuet nyang rakyat ubeut tapoh, nyang rayeuk-rayeuk nyan ilôn hana kuteurimong huköm nyoe, kucok huköm Indonesia. Ka hana ipoh rayeuk, beudôh jak beda. Nyang ubeut-ubeut taseupot meugampông, han teudong huköm nyan. Peujeuet rakyat han ipatéh. Jadi, dalam pokok pembicaraan nyan, watée taneuk peugah itanyoe saboh nyan, ureuëng nyan na geuteupeue lé dasar perkara peunuduek dilée. Dasar perkara peunuduek. Alheuh nyan tapeugah ateueh na ikheun. Nabi geupeusyariat Islam, tanyoe tapeugah ureuëng Islam. Nabi 13 thon geupiah plueng u Madinah. Wali 13 thon hana geumuprang. Teungku Hasan di Tiro, 13 thon hana geumuprang. Tapi gobnyan hana beudé, tapi gobnyan ipoh sipa-i jak lét gobnyan. Saban lagée Nabi peusyariat Islam. Oh lheueh na perkumpulan baru balek, oh lheueh 13 thon. Nyan wali Teungku Hasan di Tiro. Ka panyang lôn peugah kan? Ha, jadi nyang peureulée lôn peugah lagée nyan, meunyoe lagée nyan kheun bunoe tanyoe na peunutoh. Tapi meunyoe apabila geutanyoe meusaboh meunoe, hana kontak, ka pajoh gaji, ka lheueh ka pajoh, ka lheueh ka. Uroe nyoe, cap-cap nyan gaji-gaji hana tapajoh lé. Tajok cap baju pulang. Meunyoe na merdeka Aceh nyan, merdeka. Nyan tinggai BO sagai bak PBB nyan ipat hai, hana pemerintah di Aceh. Hana pemerintah di Aceh, hana. Nyan meunyoe apabila na kesatuan, teuma tapeugah, oh, nyan han mungken. Nyang keuh bak han mungken nyan hai tem dikarenakan na péng, nyang keuh hinoe nyang hék geutanyoe awak penjilat-penjilat hinoe nyan ijih hai tem, ijih cit ka mudeb di dalam nyan. Pakriban cit, puta tapeugét awak nyan beubék lé pajoh gaji. Awak nyan beuna simpati geutanyoe, beuitem teubiet di dalam nyan. Nyang keuh hinoe treb perjalanan geutanyoe dan geutanyoe peue nyoe peue kon, nyang keuh nyoe kontak jih. Meunyoe apabila haba meusaboh, meusaboh deungon tapulang cap nyan meusaboh laju. Merdeka Aceh nyan, merdeka. Jeuet peugah pemimpin laju hinan, bék muprang, bék neumé kayée, bék neumé sapeue, hana. Secara demokrasi, hana, hana ipoh, hana. Lôn han kutem keureuja cuma bak Indonesia. Meunyoe droeneuh camat, ilôn hana kutem keureuja lé. Kuteubiet keudroe. Peugah ju deungon alasan bah lôn woe meutani mantong. Meunan cit teungku-teungku dan pemerintah dan yang lain, mahasiswa dan segala macam, ilôn hana lé. Hana kutem jak ilée. Nyan sithon mantong. Tajak beuet-beuet keudroe teuh bak biasa mantong. Berarti meunoe, Abi. Berarti meunyoe lagée nyan, berarti geutanyoe istilah jih taboikot mandum-mandum lah tentang Indonesia meunan. Oh, taboikot laju mandum. Nyan meunyoe sepakat. Nyan merdeka. Tinggai péng sagai, péng bak tukaran neubloe kueh, neubloe nyan bak pemerintah, pemerintah jih neuboikot laju mandum. Nyan meunyoe sepakat, nyan merdeka Aceh nyan. Hana payah kuat tunyok teungku pulan, imum pulan, gubernur pulan, hana payah tunyok nyan. Hana peusalah si A, hana peusalah si B, boikot laju mandum-mandum. Meukat laju lagée biasa. Insya Allah, mudah-mudahan nanggroe geutanyoe beumeuhasé, Abi, tameudoa. Jadi, lôn tuan lôn lakée izin ilée Abi kepada mandum-mandum rakan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Warahmatullahi wabarakatuh. Kah lôn kupeugah lé tanyoe nyan, lôn yue peuriksa dasar. Hana mubacut, hana salah. Hana bi keterangan nyang akurat tepat dan akurat, meunyoe peureulée merdeka kan. Hai meunyoe peureulée, sebenarnya hanya tersebut peureulée merdeka, tapi harus ibarat puwoe bak asai kedaulatan. Jadi, meunyoe tapeugah merdeka kan jauh sigohlom Indonesia ngon Malaysia, Brunei Darussalam yang menjadi sebuah negara. Aceh kan dilée berdaulat. Awai that teudong tuha that Aceh ngon awaknyan. Ya kan? Yalah. Jadi, meunyoe taseubut merdeka nyoe lagèe agak-agak malèe hai bagi ulôn kan, individu. Tapi meunyoe tapeugah untuk talét penjajah dari bumoe Aceh, nyan setuju lôn. Hai lagèe buet wali kan, wali kan geulét awaknyan, kon gak lakèe merdeka bak Jakarta. Tapi ureueng geutanyoe jinoe salah guna. Ka jak hadap Indonesia, ya akui, dia akui nyan sebagai pusat kerajaan dari sebuah provinsi. Nyoe kan aneh, watèe talhôb keunan lah. Hai memang na dipelajari rot sejarah, rot secara buet wali kan. Kesinambungan buet daripada Belanda bunoe bi. Nyoe keunoe jiôh that ilèe nah. Uroe nyoe jak hadap Jakarta, ijak bak istana Jakarta, jak gok-gok, jak lakèe bendera, jak lakèe kanun, jak lakèe undang-undang segala macam nyang ka lheueh takakan nyang perjanjian beutôi. Padahai watèe takalon hinan, bah pih uroe nyoe teungku-teungku nyang malem, nyang carông, nyang bijaksana, tetapi geulôb cit keunan, terjerumus cit dalam MoU Helsinki nyan. Padahai geuteupeue nyan buet nyang peulaku lé awaknyan adalah buet gerombolan nyang jipeugöt pengkhianatan. Meunyoe geuteupeue nyan bah agama ureueng meuileumèe, han geutamong keunan, dosa teuh, hareuem teuh. Nyoe ka tabalek huköm lé geutanyoe. Nyoe meunyoe ureueng malem, mungken keunan geukaji. Nyoe han jeuet tatamong dalam gerombolan nyoe karena awaknyan dikhianati agama, bangsa, tanoh indatu. Ya, nyoe ho diba geutanyoe. Harus jih ka geuteumiké trok keunan. Tapi uroe nyoe bahkan ureueng-ureueng malem nyan terjerumus dalam hai nyoe, dalam konteks nyoe. Dan seakan-akan Jakarta nyoe sah dimat Aceh. Nyoe nyang salah. Padahai nyang kasat lé wali dalam buet baiat geutanyoe, bak neuterangkan lé droeneuh bunoe, Abi, bak tujoh boh peunduduek nyoe daripada kesultanan kerajaan bunoe. Jadi kesinambungan buet talét penjajah nyang ka beutôi, use Indonesia nyan beubèk na lé di bumoe Aceh. Kan keunan diwoe. Jadi meunyoe tapeugah merdeka, agak malèe tanyoe lagèe peutreh, lagèe taneuk peudong nanggroe baru. Padahai geutanyoe nanggroe nyang paleng tuha di Asia Tenggara. Hai meunan nyang ka tateupeue kan? Hai lôn aneuk miet, Abi, neuterangkan lom leubeh lhok. Lagèe nyan, Abi. Jinoe meunyoe tapeugah lagèe droeneuh peugah nyan hana dimuphom dikarenakan hana konteks sejarah awai. Ban tapeugah Aceh nyan ka teudong awai kon ini itu, bro. Teuma peue jeuet dicok di Indonesia, geutanyoe ka dijajah, jadi payah tause. Kan keunan diplueng. Payah tause jih. Hai lagèe nyoe meunoe tapeugah, nyan tanoh nèk lôn. Ka beudôh droe keuh kajak keunan bak tanoh ka kamoe blang, kan payah kulét droe keuh hinan bak tanoh nyan, bak tanoh lôn. Ka kajak meupadé droe keuh bak tanoh lôn. Teuma droe keuh ka raya bosoh ka ék ka lét lôn, ho kujak di lôn, kon kujak bak mahkamah, kon kujak kuak mita peurlindungan nak ka teubiet hinan bak tanoh lôn, sabab lôn ka leumoh. Uroe jih cit tanoh lôn nyan. Nah, banyak keuhinan membutuhkan kepada ureueng-ureueng nyang laén dikarenakan geutanyoe ka leumoh. Memang nyan tanoh nèk lôn, surat-surat na dumpeue, na saksi dumpeue, ka beutôi. Teutapi ka neucok neuduek droeneuh, droeneuh ka na keukuatan. Meunyoe kujak keunan, poh ku. Neuteubiet ilôn keunoe meupadé bak tanoh lôn, neuteubiet padahai neutem droeneuh, aneuk neuh ka raya-raya. Óh lheueh nyan na keukuatan. Pane na tem teubiet lom. Ho kujak ilôn, bak mahkamah, bak ureueng nyang laén. Ha, nyan jipeurupa teuganda. Nyan mahkamah nyan ka mahkamah kafé, peue jak lakèe peurlindungan keunan. Meunyoe kujak keudroe, kujak icekak aju, ipoh itampa aju, cit hana keukuatan ku. Teuma di ureueng na muphom, watèe tajak tanyoe keudéh babé, peue peugah bak PBB ini tu pulang-pulang dan segala macam. Ka keuh taduek aju talawan keudroe, teuma tanyoe talawan keudroe, hana sanggob geutanyoe leumoh. Teuma meunyoe na talapor keudéh bak mahkamah, talapor keudéh, nyan hinan dijih kayok, oh, nyoe ka jak peuék kèe bak mahkamah, nyan dipo ka, dipo tanoh nyang rampas tanoh tanyoe. Kayok dih. Nyan dalam konteks meunan lah contoh jih dalam konteks. Nyan jih jinoe ikheun teuk. Peue lakèe bak Yahudi nyan, peue lakèe bak kafé nyan, ini tu pulang-pulang. Tadong keudroe tadi. Nyan tadong keudroe, tanyoe cit ka tadong, ka jameun kan ka tadong keudroe tu jih. Oh, jitôb beurita di luwa nanggroe nyan, jitiek beungoh nyan thôn 90 bak pasal guri. Uma nyoe bi payah tajaweueb lé komen jih nyoe agak keunong. Ayu undang aktivis. Aktivis bunoe ka lagèe Teungku Hanif. Bèk neuok tapi keudroe-droe kamoe berbagi persepsi perbedaan antara masing-masing. Jadi hana salah buka media kan nyoe, Bi. Hai, meunoe masalah. Meunyoe masalah Teungku Hanif, Teungku Hanif nyoe teungoh dalam keureuja. Jadi, teungoh dalam keureuja nyoe, awaknyan teungoh ipeubuet. Itanyoe pih bèk telepon Teungku Hanif ini 12, hana teumé abeuet geutanyoe, Pak Jiri hana teumé abeuet. Teungoh awaknyan teungoh berhadapan dengan jih. Singoh bah lheueh lom dua uroe teuk. Ya, kan bunoe nak geusinggah lah man rata tipu bunoe, aktivis. Dalam moto. Ya, awak komen nyan miteupeue droe tan nyan meuteugok. Hana iteupeue, hana iteupeue lai. Jih ipike putra tapeugah inoe mengajak ataupun putra mantong na ipike lé jih. Ayah, wali awai memberi lu.